Brwydyr rhwng tad a mab sydd yn ei fan hyn nawr ym Pencampwriaeth Defaid Penfrith Bryniau Cymru. Tom, wel, ble mor beiriad yn mynd i fynd, achos mae'n benderfyniad anodd iawn, ydw e? Ydy, mae'r ddau nhw mor debyg, ond un peth yn sicr fe wedys ti gynnau, maen nhw'n mynd par na fe dda. Rhoi pen ar y bloc, a i fi mae'r hwrdd yn anhygol, mae corff rhyfedd ar y fe. Mae'r ddafad yn smart hefyd, mae'r ddoi nhw'n hollol yn heiddiannol o'r gwobr. Alle unrhyw nhw gael yn iawn, ond petai fi'n berniadu yn sicr, mae'r hwrdd na'n... mae fe'n dangos hi'n off mor dda, mae fe'n mor llydan yn y blaen, a ni edrych mlaen i gweld yn erbyn y brids eraill, os do beth ni'n ennill yn y dyddiau nesaf. Ond dechrau'r ddafad, mae'n real show-off fyd. Waw, edrych rhywbeth ddafad yn edrych nawr. Ond ti'n iawn, mae'r hwrdd. Mae ddafad yn... mae'n neis fyd, mae'n show-off. Ond fi wedi dweud pen o'r bloc, gwed y hwrdd. Ond gall unrhyw un yn mynd o fe, a bydden nhw'n cyfiawnder ar y bryd wrth mynd ymlaen y dyddiau nesaf. Mae un peth wedi sylwi, mae Thomas wedi newid nawr i ddal ar hwrdd y tro hyn. So falle bod e'n, eyes on the prize, lle mae fe'n pwysig gyda'r hwrdd byddai'n mynd â hi. Fi gobeithio iddo hwrdd a hi, ond mae'r ddoi nhw heiddiannol. Os rhywbeth, mae'r ddafad bach mwy o show-off. Real show-off, mae'n dangos hunan yn dda. Mae'r hwrdd bach mwy, ddim cweit yn sefyll cystal â hi, na fe. Ond, mae'r ddoi nhw'n hollol heiddiannol, a bydde fe'n... A rhaid teg i Johnny Jones, Kevin Brith wedi bod yn judge mae cysondeb wedi bod yn wych. Allen ni byti bod beth ni wedi gweld yn yr Championship heddi nawr, maen nhw gyd yn macho. Maen nhw gyd yn... Mae'r un stamp o'r gyd, mae wedi cadw yr un cysondeb yn y berniadaeth trwy'r dydd. A mae hwnna'n lot i weid, achos ni mas yn y gres, mae wedi lot o ddefed y blaenau. A mae dod mas yn y Pencampwriaeth, pan chi'n gweld yr 6 oedd yn mynd am y meil a'r ffemil heddi, ond nhw gyd fel peas in the pod. Ond nhw'r un stamp. Ond nhw'r un stamp, so mae clod mawr i Johnny Kevin Brith heddi, mae wedi gwneud job arbennig, a mae wedi cyrraedd y pinnacle heddi nawr, a allu wedi bod gweud dim ots pwy'n sy'n mynd â hi, mae nhw'n ddoi yn hollol heiddiannol. A pa mae'r beirniad yn dilyn i deip, a bod ti'n gallu dilyn mae hwnna'n gweud y cyfan amdano fe, ydy. Ambell waith ti'n gytuno o'r beirniad, a pa mae'r stamp a'r teip yr un peth trwyddo, mae rhaid ti roi clod dda fe. Achos i ddiwrnod a'i flas sydd yn cyfri, mae pawb yn licio pethau gwahanol, ond fan hyn, mae'n amlwg, mae wedi cadw'n driw a beth mae fe'n hoff iawn o weld. Ydy, a tywod... Mae'r ebanau yn y llaw, ti'n dal yn stico gyda'r hwrdd? Stico gyda'r hwrdd, yn siŵr, Mae'n aros wrth ochr o hwrdd. Dyna ni! Thomas a mi fi Stephen tro hyn. Chwarae teg, ond yn gwybod pwy'n i cydio yna cyn y championship yna. Ar ei di allu. Bydd yn gloi fyna, dwi'n meddwl. Chwarae teg fe, a mae dad wedi cael y dafad hwn. Chwarae teg fe. Ond oedd y dafad yn edrych yn dda fe. Oedd hollol rhaiddiannol. Da iawn nhw, da iawn Teddy Roberts. Y gwaith wedi mynd i cael nhw i'r cyflwr yma, na fe. Oedd e Sio'n dechrau amser un llynedd ar gyfer y sioe lenni i cael nhw i'r safon yma. Ond meddwl ar holl sydd wedi cystadlu fan hyn y bore yma gyda'r Defaid Penfrith Bryniau Cymru, a nhw'n doi sydd wedi dod i'r brig, Pencampwriaeth Benywaidd, Gwrywaidd a'r prif Pencampwriaeth. Chwarae teg iddyn nhw. Pob clod nhw, a hollol llawn heiddiannol. Chi'n gweld, chi wedi dangos mwy na fi o ran blynydde. Chi'n drop y David off ar nos Sul, a chi'n cael look ar y lein. Mae chi'n ffygwrau syniad a chwarae teg i'r Teddy Roberts. Gaethon ni pip mewn i'r lloc nhw, a dyfeithio gwrdd i taw nhw bydden cael y riban goch na heddi. Wrth edrych yn o'r pens eithor o'n nhw'n edrych yn rhagorol. A mae rhywun sioe nhw mas yn dda iawn heddi fyd. Diolch yn fawr iawn ti, Tom. Wel, llong gyfyrchiad mowr iawn yn boeth yn rhagor i chi. Beth chi'n mynd i wneud ar holl ribanau'r tlysau yma, de? Fe rhaid ni brynu bocs arall, gwerig. Mae'r seld yn llanw'n glo iawn. Ond nes i sylwi fyna, Stephen, bod Thomas wedi cymryd yr hwrdd ar gyfer y Pencampwriaeth. Pa mae'n ni de? Wel, mae o'n ffarfi o hwn, dwi'n ffarfi hi. Dwi'n licio merched. A mam, chwarae teg i chi, Helen, chi wedi bod yna hefyd yn driw tu ôl iddyn nhw'n gefnogol iawn. Mae'n dipyn o waith yn dweud baratoi ar gyfer sioe fel hon. Yndi, mae'n dipyn o waith. Mae'n waith paratoi. Mae'n rhywun yn dechrau flwyddyn dewis barau, a wedyn mae'r gwaith caled wedyn yn cychwyn trio twyso nhw, ffidio nhw, a gwneud nhw'n edrych mor snart a ma'n o eto lenni. Wel, byddwn ni'n dweud mae'r rhain yn mynd i fod yn beryglus iawn yn y grŵp o par, felly a'r grŵp o 3 ryngfryd gobeithio, achos maen nhw'n gweddi i'w gilydd i'r dim dych chi yn dyn nhw. Yndi, mae'n ar erchog yn dydyn. Gobeithio, da ni'n mynd amdani.
pob lwc i chi, a llai o yfed gyda'r nos nawr i ganolbwyntio ar gyfer y rhyngfryd. Na i feddwl amdano ni. Na, sa'n credu bod ti'n mynd i rondo dim. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi. Ta-ra!